nok nukhung khibiwi, bihik bwsa khibiwi tini Delhi hakotoro thangwi tini Tiprasa siklarok, Tiprasa sengkrakrok borok bihik bwsa khibilaino tini Tiprasarokno mwthangwi twlangnani o khorangrokno tisana bagwi Delhi hakotoro thanglaimani. Delhi hakotoro thangwi sogwimani yakulo tini paithakni choba o David Murasingni bisingtwino o chobarokno khaijakmani, phiyaba tini o chobarok tini khaijagwi phaimani jorao tini khoroksa Tiprasani bisingtwino, o khoroksa Tiprasani bisingtwi o choba khaijakmani, phiyaba hasteni Tiprasa hinjaknai tini Aguli bubagra khoro kaisa tini buini bosongni lukurok bai, haiya khe ba buini bosongni borokrok bai thangwi bubagrano chajakya wngmani abo hai mangpilirokbo haino kasai phaikha. Tini bubagra bo haino bo belaino kha nangmani kok sakha. Tini bini Facebook, Twitter, WhatsApp rokni bisingtwi obo hai rokno twiwino bo tini sawi khwnarikha, illegal migrant rokno ani hao tonya tini hai hinwino tini bubagra bo o kokrokno sawi khwnarikha. Tini buini bosongni borokrok bai thangwi tini o khoroksa Tiprasa tamni bagwi bubagrano chajakya wngkha, abo hai rokno twino tabuk khoroksa Tiprasa sengkrak tini David Murasing Bharat hakotorni hasteo kiphilmani jorao Bubagra Bir Bikram Airport o jagao no tini khoroksa Tiprasa sengkrak, o Tiprasa khoroksa bubagrano chajakya wngnai, omo tini o buini bosongni logeo thangwi bubagrano chajakya wngwi tini kaisa tamo jani aro o swijak obo bo saimanya, tamo hwnkhe tini bo abo hai rokno twiwi no kaisa banner hai khaiwi khakla bo twijak khaiwi bubagrano chajakya wngwi tini salaimani jagao buini bosongni logeo no bo thangwi tini ah jagao deputation hai khe borok tini mangpili kaisa kasamani abo hai rokno twiwi no tini o khoroksa Tiprasa sengkrak bo belaino khao jolijagwi phang phang khe sawi khwnarikha. Naisigwi naidi o Tiprasa wathro thro khe bo ah jagao tini tamno twiwi bo aro chajagwi buini bosongno logi rikha ba tini tamno twiwi bo tini aro o mohai khe bachaui tongnani nangkha, obo kaham khe bono sininani nangnai. Tini Tiprasa wngwi bo mohai kheno Aguli bubagra khoro bini sajwk sajlarokno bini bosongrok bai tini romphrekjagwi tini rape khaijagwi naidi. Tini hor kuthuk jorao buini bosongni nokrogo thangwi dogar lathi ri naidi, nwng tini bo bahai ma tongno hai hinwino sawi khwnarikha, teibo sai khwnarikha. Gul bazarogo thangwi hor diboro thangdi, nwng todo tokjak tokjakya abo hai rokno twi bahaino tini o khoroksa Tiprasa belai kheno jolijagwi phang phang khaiwi o Tiprasa bo tini buini bosongni logeo thangwi bubagrano chajakya wngnai. Omo hai rokno twiwi bo tini o Tiprasa sengkrak kok phirokmani hai khe ba tini mahai Tiprasa wngwi tongtwtwi tamni bagwi buini bosongni logeo thangwi mahai khe logi rinani nang. Nwng tini o Tripura hasteo Greater Tipraland, Tipraland mankha khai nwng bo haino o ha-o no tongnai bwlwi biyango thangnai hini sawi khwnarikha. Aphuru nwng buini bosongni logeo da tini loge tongwi man hini sawi khwnarikha. O hani bubagra ba tini bini hasi bini malik hinkhe hinkhe ba tini buma buphani jaga hinkhe hinkhe tini ani jaga no wngnai bwla hini bo tini sawi khwnarikha. O khoroksa Tiprasa o buini bosongno logi rinai o Tiprasano bo tini o kokrokno no sawi tini belai kha nangmani kokrokno twiwi sawi khwnarikha. Ma jakha bwsa khunju phar rwkha o musuk bwslwino. Tini nini bwsla jekun jaga bai thwi da. O musuk bongni to tong bongni mungsa no ro. To tong bongni thaisa phano. Tipra malik borok sibo, Agartala malik sibo. Batpar rok se ek number. Thaisima borok Tipra rajyo tongo. Ar bai khe sai mana ba Bangladesh ni phainai wansa rok, uskang phainai wansa rok. Tipra rajyo tam tong wansa rok ni. Tamo tong hino. Mungsa mukmung da phunuk mano Tipra rajyo bo. Tipra rajyo ke. Tipra maje ke. Are? Boro ba pura murkho si bwla bo. Sini twi si siyang tong ble. Sini twi siyang tongo. Tipra rajyo o sudu Tipra ya. Sara India, sara world o sai mano je Tipra rajyo ni malik sabo. Tipra rajyo ni malik hingkai Tipra rajyo o je tongnai raja rok, je raja rok thwi bai khe borok, borok hai se. Tabuk raja ni rajbongso ni te khoroksa raja tongkho. Chini bubagra Sri Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Are ani dabra ni jaga hingkai ani buphani jaga wngnai. Ani buphani jaga hingkai ani jaga wngnai ble na. Hingke malik sabo wngkha ba, malik bono wngkha na ble na. Bubagra malik mane no chwng Tiprasa hai se. Tiprasa chwng Tipra ni malik hai se. Amo hai, Amo hai musuk rok, amo hai swi rok sai tongmani chwng kut tang jai hai si. Tei kaisa kok sana muchungo, miya ah jaga o chwng busa bisong no nukha, Tiprasa pathar toro kai chosma thujak. Wai, ma dakha bwsa khungo, khunjo phar rwkha o musuk bwswlwi no. Tini nini bwsla je kun jaga bai thwi twi, nwng je ara jaga bubagrani, ngo bubagrano nwng hamya sai tongo. Nini bwsla no wansa tokya to tongno. Nini bwsa jo horo manjakhai, romphre je to tongno. Tini nwng je kunu jaga Bharat Mata ki jai, nwng ang bo Inqilab Jindabad hinoi, flag twioi, bul bazar hor bar tek thangoi, toka lathi tongno wansa rokno, nwng tan je to tongno. Fok. Amare Bangali tupi thulaioi, pusa sulaioi, Agartala town no belai tongkha. Bangla, Agartala sabni bukai, abo khe kok the saliya kebo. Abo khe kok the saliya. Abono khe action na nangliya. Aro bubagra ba bubagra bo malik ba bo sanai no ble. Ang jagani malik no te khoroksa, ang malik sai tongkha, ang jol nai ble na. Tang soi leng nai sa. Tabo ang jaga o nwng nini sai tongkha, nwng jol no. Obri jol nai hai se. Are jagani malik bo jagani malik sao, tamo kha baro. Case khaidi thani hai se. Bosok itihas khorsa no khorsa lai di. Bo Tripura ni malik sabo sabo ya. Kono gori banai se. Amo hai third class batpari. Watharo toro sai tong di kha. Amo hai rokno soijo khaiglak hai se. Ang sana muchungo. Bobo chini khoroksa Tiprasa nwng ora chosma thoi watharo toro hai se. Nwng BJP ni flag phano bangra riwi, CPM ni flag phano bangra riwi. Nwng hor 12ta 1ta o Bul Bazar thango doga lathi di wansa rokni. Nwng tanja no ta tanja ya hai se. Sok, nwng siya hai se. Surung de tabuk.